Всем привет! Цього року у нас 20 таборів и до нас поступило найактуальніші питание зараз для вас, как организаторов, и мы будем на них коротко отвечать. Будут еще много вопросов, но сейчас мы ответим на первые, по которым нам поступили. Первый из них это выбор места и обустройство кемпа, лагеря. Для того, чтобы выбрать место, в первую очередь нужно понимать, что оно должно быть удалено, быть за городом, там должно быть обязательно источник пресной воды, чтобы мы могли либо ее набрать и привести Идеальный вариант, когда есть либо водоем, либо река, чтобы участники могли в летнее время жарко охладить себя, да, и в целом поддержать чистоту пребывания на кемпе. Також не забувайте про то, что на темном месте мы будем места для наматив. Це не менше 20 наметів, окремо місця для наметів організаторів, для місця, де можна зробити кухню, тобто вогнище і скласти склад продуктів. А також має бути голявина, на якій має проводитись ранкова руханка і місця для тренінгів. Зважайте на те, що учасники не зможуть бути 5-6 днів табору під палючим сонцем. И знаешь, глубоко пустельно, будто и в тени, в лисе, даже надо поэтому э, тому это, такой себе компромисс. Когда мы едем выбирать место, нам важно сначала а, наметить несколько мест на карте, узнать, а, где потенциально проводились какие-то кемпинги, и, может быть, мы видели сами определенные места, которые для этого хорошо подходят. Можно сделать фотографии, потом переехать на второе потенциальное место и на третье. И в целом, сделав это за один день, то у вас может быть сразу полная картина, какое место стоит лучше всего выбрать. Если это табель, который проводится біля моря, то когда вы выбираете место, которое прямо на самом березе и очень близко до хвиль, то думайте про то, что абсолютно не будет чути спикеров если что вы проводите на пляже тренинги и что будь какого лошадь на таборе, даже в рупор, не будет чутно на, ну тут туда есть близко 10 матри. В целом, когда мы выбираем место, нам важно понимать, чтобы логистика добраться, то есть до него было удобно, либо мы могли туда доехать городским транспортом, либо маршрутками между городскими и пройти там до 3 километров пешком. Вже визначилися з тим, яке місце вам теоретично цікаво. Треба обов'язково домовитися про нього з власником, про те, що ви будете проводити там фрітабір. Ви звертаєтеся або до голови сільради, або до голови районної ради з проханням надати. Можливість таку про проведення табору, або якщо це приватна територія, звертайтесь до власника. Не забувайте брати контакти пожежників, міліції, найближчих лікарень і власне лікарів особисто, аби в разі якихось форс-мажорних ситуацій вони знали, де ви розміщуєтесь, ви могли зателефонувати і попросити про швидку допомогу. І обов'язково зважайте, що ми палимо вогнище, ми готуємо їжу і ми палимо ватру. І обов'язково треба цей момент проговорювати і узгоджувати, зокрема з лісництвом, і якщо це спеціальні заповідні території, так само від адміністрації має бути дозвіл і розуміння, скільки вогнищ і коли ви будете палити.